Oh, yan na. Oh, cake nyo. Ito. Ito lang. Handa namin. Para sa inyo. Oh, ayan. Oh, ito. Mga po nyo. Diyan! Kain na na! Yan ang damit ko. Oh, Gigi nanay. Oh, greet. Oh, Ichan. Happy birthday. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, nanay. Happy birthday, Nanay. Oh, ito mo naman ko. Happy birthday, Nanay. Happy birthday. Love you, nanay. Love you. Love you, nanay. Happy birthday, nanay. We love you. We love you. Love you. Ganun tayo ito. Hello? Ay! Ayun, naupo na yung cake. Anong cake niya, nanay? Ang tawag dyan? Alay mo doon. Ang tawag dito? Cake namin, naupan yung cake. Okay na. Saan sila? Wala nang plato siya. Greet, greet. Greet. Happy birthday, nanay. Birthday wala, birthday nga pala yung nanay, no? Birthday. Cake. Na, greet. Nanay. Happy birthday, Nay. Ano pa? Love you. Dito naman tayo sa mga panggulo. Nanonood TV, oh. Bate, nanay. Happy birthday, Lola. Yeah. Marvin, ay, di kita. Ano ba? Ito, sa Marvin, saka si Jojo. Bate. Hi, Lola. Happy birthday. Smile naman dyan, Jojo. Ito na, nagkakain na. Wala pa si Totoy. Umuwi. Galing sa school. Hello, Isa pang bate, dali. 1, 2, 3. Wala na, energy. Nakain na.